Du vent, j'ai son visage. Du cadran du temps, son désordre. Dans la magie de ne rien saisir, je retiens que j'ignore mon nom. Je viens sans avenir, ni passé, avec tout ce qui est rendu à l'errance. Des fragments de moi-même se faufilent d'entre les mailles, d'entre la raison. On pense que je viens de si près et de si loin, avec tout ce qu'il y a d'océan et de ciel. Je viens de derrière les terres douces et fourbes, avec tout ce qu'il y a de soudain, de perdu, d'étanche et de transparent. Je viens avec toutes les colères et tous les rires hilares parmi les tristesses. Me voici une brindille, un grain de sable, une brise, un frémissement, un son bref, un éclat de lumière pour qu'arrive l'impossible. Me voici un néant qui rend sourd et aveugle, un élan pour aller nulle part. Un geste au rebond du temps. Un reste suspendu comme une promesse dans le vent du large. Une malice dans le désordre du temps. Cette figure, cette déchirure qui s'invente toujours le jour. Ce souffle qui menace de casser, de rompre à tout moment. Tout peut finir dans l'instant, d'un instant à l'autre. Un souffle tendu, livré à l'abandon. Quel mot viendrait-il après la douleur? Quel mot viendrait-il après la douleur? Mes yeux n'ont plus de terre ni de lieu. Ils ont quitté des rives pour tant d'autres. À distance, ailleurs, se répètent et se complètent, gracieux et troublants. Fugues, voiles, roseaux, obstacles, branches. Au-dedans, bosqué à la fourche du matin, égaré en mouvement, en terre cuite, glaise à l'argile. Dans tout ça, j'ai des mains et des yeux d'argile pour convaincre ma naissance de retrouver chaque souffrance et chaque plaisir, chaque mot, chaque berceuse, chaque espoir, chaque éclaboussure, chaque étreinte. Quel mot viendrait-il après la douleur? Le mourir, aboyer, sautiller, s'encanailler. Peut-être. Déserter comme on déserte les pavés des villes quand le soir arrive. S'encanailler comme les abeilles au retour du soleil. Ainsi, tout est promesse et rien que d'avoir attendu quelque chose de semblable, j'ai les fers aux yeux.